Já, komið þið sæl og velkomin. Ég heiti Pétur og í stjórn Landverndar og ég ætla svo sem ekkert að fjölyrða annað en bara að kynna Snorra sem ætlar að byrja að tala áður en Rósberg tekur við. Gjörðu svo vel. Já, komið þið sæl, Snorri og stjórnarmaður í Landvernd, eins og Pétur. En starfa sem deildarforseti auðlinda og umhverfisdeildar við Landbúnaðarháskóla Íslands. Ég í svona djúpulauginni varðandi þetta umræðuefni, neyslusamfélagið og ný viðmið. Og ég langaði bara svona aðeins að ég lofaði þessu fyrir hálfa ári síðan og var allt til að ég haldi eitthvað erindu þetta en þannig að þá var þetta svo langt í burtu þetta var ekkert mál en núna komið þessu þannig ég ákvað bara að vera svona örfá á inngangsflokk svona að reyna aðeins að kveikja í ykkur áður en að Rósberg byrja sem með svona aðal innlík. En ég með 2 myndir. Mynd á YouTube? Já, var Pétur ekki búinn að því? Nei. Nei, sem sagt, þetta sent út á YouTube síðu Landverndar. Þannig að ég bara þakka ykkur þeim sem að horfa og hlusta fyrir áhenguna. En sem sagt ég ætla að byrja á að sýna ykkur 2 myndir. Þessa fallegu mynd af Laufási í Eyjafirði, fyrsta lagi, og svo þessa mynd hérna. Það svolítið munur á þessu og mig langar kannski bara að byrja því að spyrja salinn hvaða svona hugrenningatengsl þessar myndir vekja hjá okkur. Þessi fyrri á kannski að tákna sjálfsþurftarsamfélagi og hin neyslusamfélagi. Hvað dettur ykkur í hug þegar sjá þessa myndir? Er ekki hægt að skrifa inn á það? Jóhanna, kanntu það? Hvað orð renni í hug þegar þið sjá þessa myndir? Sjálfbært, já. Nýtið. Nýtni. Árekstur. Nýtni, nægjusemi. Það var kannski fyrir myndina. Þetta er það. Þú var eiginlega að geta fyrir mig á hana því ég sé ekki neitt. Þetta að vera hana í tölvuna. Já, ekkert frekar. Friðsæld, kannski? En þegar við horfum svo aftur á seinni myndina, hvað var svona orð dettur ykkur í hug? Hvað kemur ykkur í huga? Óhóf. Óhóf. Græðgi, ofneysla. Skammsýni. Skammsýni. Sóun, kannski. Er þetta ekki svona, það svona... Alltaf mikið plast. Alltaf mikið plast. Og plast, já. Það er Ósjálfbærni, þetta er eitthvað sem að hleðst upp. En við sjáum að það er ekki drusli, þetta er þetta vel hirtur gammal torfbær sem notað sem safn í dag, þannig að það er kannski ekki alveg marga en það er ekkert plast eða rusl eða drasl, þannig að þetta er svona tákn fyrir þá tíma þegar menn enda að nýta hlutina betur. Þetta var... Skrifum meira í fyrirtækinu. Hvað? Hvað var það sem að kom þar? Það var svona sjálfbærni, friðsæld, nægjusemi. Hreinleiki. Hreinleiki. Þetta er bara gott. Takk fyrir.
Já, það er svona neysluhyggja, þetta er þýðing orðum consumerism sem er skilgreind og það er reyndar hægt að skilgreina á margvíslegan hátt en ein skilgreiningin er að þetta sé svona félags- og efnahagsleg hugmyndafræði sem hvetur fólk til að kaupa vörur og þjónustu í sívaxandi mæli. Við vita þessa neysluhyggju að þú færð aldrei nóg, það er aldrei, þú ert alltaf að kaupa meira og meira og meira. Þetta er svona kannski andheiti við naumhyggju eða frugalisma það sem svona nægjusemin er í fyrirrúmi. Og það er svona, í rauninni er til bæði jákvæðar og neikvæðar skilgreiningar á þessu hugtaki að neysluhyggja getur þýtt það að það sé fókus á neytendur, að þeir séu vel upplýstir, þeir taki upplýstar ákvarðanir og að markaðurinn séu ábyrgur fyrir velferð neytandans og fyrir einhvers svona félagslegu réttlæti neytenda. En svona í seinni tíð þá hefur þetta hugtak auðvitað fengið æ neikvæðari ímynd er það ekki að þetta sé svona eigingjörn söfnur hluta verðmæta, hluta efnishyggjunni, tæki og sumir ganga svona alltaf að segja þessi tæki markaðarins sem að eyðileggi alla einstaklingsvitund og spilli þjóðfélögum. Ég ætla ekki að fara í djúpa pælingar hérna en á neyslusamfélag við getum þá skilgreint það sem samfélag þar sem kaup og sala vara og þjónustu er mikilvægasta efnahagslega og félagslega viðfangsefni fólks. Það er bara að kaupa, neyta, samkvæmt þessari. Og þá er kannski spurningi hvað drífur neyslusamfélagið áfram? Hvað er það sem knýr neyslusamfélagið áfram? Það eru margar kenningar og það ég, eins og ég segi, alls ekki sérfræðingur í þessu en ég má bara googla. Og hérna, sumir segja að þetta sé svona, eftir að þjóðfélagin svona losnuðu viðjum þessara kerfa eins og lénskipulags og þessara þungkerfa sem að héldu almenningi í skorðum og kirkjan hélt auðvitað almenningi í svona einhvern svona fjötrum. Þetta sé svona hluti að frelsisdrag fólks að geta keypt sér og notið og hérna sumir segja þetta búanakerfi kapitalismans að langanir neytenda er ekki lengur þeirra eigin heldur en að tilbúnar af vöru framleiðendunum, þetta er einn tenging. Sumir segja þetta sé bara verið svo fíkn í ávanabindandi efni þarna er þá neyslan orðin fíkn í sjálfu sér og þannig að hafa áhrif á daglegar athafnir svo sem vinnu, sambönd og heilsu. En að tengja þetta við nautnahyggju eða hedonisma og við vitum þessar svona kynferðislegu tilvísanir í auglýsingum endalaust. Þetta sé svona að við verðum að táldraga neytendur með vörum. Og svo má tengja þetta við það fyrirbæri sem að menn hafa kallað dauða guðs eða Nietzsche kallaði dauða guðs að þarna sé neysla að einhvern veginn komin í staðinn fyrir guðrækni og tilbeiðslu, tilgangsleysi í staðinn fyrir tilgangs. Þetta er bara svona það sem ég googlaði í fljótleitum á netinu þetta fyrirbæri. Neyslu samfélag og hvað það er sem að knýr það áfram, en þarna væri gaman að fá eitthvað einlægt frá ykkur. Hvað finnst ykkur þetta? Viljið hvað dettur ykkur í huga þegar maður Þetta er kannski svona stöðutákn. Stöðutákn, einmitt. Það sem ég á átt, rauninni segir hvers verður það samfélagi. Já, einmitt. Þetta er svona, já. Það er rauninni eignir lína sem segja meira verður ekki samfélaginu heldur en til dæmis þekking eða viska eins og var kannski er enn í sömu samfélagum þar sem að við höfum þennan sjaman eða vitringi sem allir leita til og hann er kannski svo elsti og móttakasti en hann er sá sem að hefur hæsta stöðu vegna þess að hann veit mest. Fleiri pælingar? Líka eitthvað kannski áhrif auglýsingastofa, hvernig það áhrif auglýsa og svo sendur bæklinga, versluna og svona
hvetja fólk að kaupa alls konar eitthvað sem það myndi fátt ekki kaupa. Já, einmitt. Það er svona kannski hluti af þessum pælingum hérna, það sé einhver svona, Já, þetta er svona kerfi sem að kapitalismin er búin að koma á gegnum auglýsingastofu til þess að knýja þetta hjól áfram. Og þess vegna séu langarnir neytandi ekki í rauninni þeirra eigin lengur, heldur verða þeir að gera þetta vegna þess að þeim er sagt að gera það, beint og óbeint, og þeir hafa þessi viðmið í næsta nágrenni og sinni og svona aðeins. Ég hugsa líka hvað það auglýsingum hvað byrjar snemma. Við hugsaum svona allt dótið sem langaði í þessu barn bara því að auglýst beint til mín. Já, einmitt. Svona að þetta er eitthvað svona bara að maður er alveg upp með að fá alltaf nýtt einhvern veginn. Og hugsa ekki hvað það kemur eða hvert það er að fara. Þú hefur ekki lengur áhuga á þessu dóti. Já, einmitt. Og svona kannski gallinn við þessa efnishyggju eða þessa þrá í vörur, eitthvað nýtt og nýtt tæki, eitthvað sem maður getur handleikið, það er eitthvað andstæðan við þessi andlegu gæði sem eru endalaus og þú getur tekið af þeim, þú getur fengið endalaust af þeim án þess að þú takir af nokkrum öðrum eða takir af gæðum jarðarinnar eða drægir úr gæðum jarðarinnar. Þetta er svona... Og kannski þekkingarleysi. Þekkingarleysi. Fólk veit ekki, það er ekki allir sem að sé þessu öðrunarstaði, hvernig það gerist. Nei, það er það sé. Þessi mynd er tekin, þetta er á Álfsnesi hérna. Þetta er ekki á Brasilíu. Þessi er eitthvað, þessi líka. Tveggja mánaða byrjuð. Það er hvað fyrir það. Já, en ég ætla svona bara rétt að kveikja ykkur, en Rósbjörg er hins vegar með lausnina eða lausverki? Það er góð spurning. Gerða það ekki stórið? Það er ekki hérna. Já. Komið sæl og blessuð og frábært að sjá ykkur öll hérna í dag og þeir sem heima eru, halló, takk fyrir að horfa. Rósbjörg Jónsdóttir heiti ég og er formaður Landverndar og tók við því hlutverki síðasta vor. Mér er það sérstakur heiður að fá tækifæri til að segja ykkur frá því hvað ég er að gera svona dagsdaglega. En ég er fulltrúi SPI á Íslandi og SPI stendur fyrir Social Progress Imperative og er stofnun sem hefur haft veg og vanda með útgáfu, þróun og framsetningu vísitölu félagslegra framfara. En það er akkurat það sem ég kannski var svolítið glöð þegar ég var fengin til þess að fá að deila þessu með ykkur. En þetta, sko áður en við förum aðeins inn í þetta, það tekur akkurat kannski boltan frá því sem að Snorri var að tala um. Þessa gegndarlausa neysla sem að hefur verið gegnumgangandi á undanförnum 25 árum síðan. Og það var í upphafi árs 2009 þegar heimurinn lá flatur eftir því að neyslan fór fram úr hófi, í rauninni má segja, þegar bankakreppan skall á. Þá voru menn að hugsa hvernig getum við mælt árangurinn okkur öðruvísi heldur en að mæla það í krónum og aurum eða dollurum og centum. Og það er akkurat þeir sem að koma að þessari hafðu frumkvæðið að því að fara af stað með þessa. En annars var Michael Green sem er forstjóri þessarar alþjóðlegu stofnunar og einn stjórnarmannanna sem tóku þessa hugmynd á þeim. Grimm bolta. Þannig að þeir höfðu verið að vinna mjög mikið með efnistök sem að hafðu með góðgerðarsamtök og láta gott á sig leiða og svo framvegis í svona þessu philanthropy dæmum. Og þeir komu með þessa hugmynd
á borð Michael Porters sem er einn frægasti stefnumótunar sérfræðingur heims og prófessor við Harvard Business School. Og hann greip boltann þarna á lofti, kapítalisti sjálfur, og sagði að við verðum að horfa á hlutina út frá öðrum sjónarmiðum. Hann sem sagt leiðir fagráð þessara stofnunar, en hún hefur búin að vera starfandi frá 2011 og hefur vaxið jafnt og þétt með höfuðstöðvar sínar í Washington og síðan eru samstarfsaðilar út allan heim. En það var einmitt þessi hérna maður sem henti þessum bolta í hendurnar á mér í desember 2014 sem sagði "Why don't you set up an international meeting about SPI in Iceland?" Af því ég var svo heppinn að vera á námskeiði hjá honum að læra hvernig við getum búið til gagnkvæman ávinning í hagkerfinu. Ekki bara gróðasjónarmið, heldur við þurfum að mæla með öðrum hætti. Og ég tók boltann og ég er ennþá með hann. Og 2016 stofnaði ég fyrirtæki neitt, sem heitir Cognitio, sem hefur með þessi verkefni að gera. En í samstarfi við mig er Gunnar Haraldsson hagfræðingur og Kári Friðriksson hagfræðingur. Og við höfum verið að vinna að verkefnum sem ég kynni með þessi nú eftir. Þetta er svona kannski bakgrunnurinn. En förum svona kannski aðeins hvað það er alltaf talað um það að við leggjum mat á félagslegan ávinning eða félagslega framfæri með því að horfa á hver er hinn raunverulega verga landsframleiðsla. Og þetta var bara sjálfkrafa. En við þurfum líka að átta okkur á því að í mörgum tilfellum leiðir efnahagsleg þróun ekki til félagslega framfara. Og þar komum við að misskiptingunni. En þarna vantar ákveðið samband á milli oft tíðum og yfirleitt. En hins vegar er þetta ekki einstaklega. Og stundum leiða félagslega framfara til efnahagslega framfara. En til þess að við getum öll notið efnahagsframfara, sem við köllum á ensku inclusive growth, þá verðum við að meta félagslega framfari líka og tengja við hinar hefðbundnu efnahagslega framfarir. Og þá getum við sagt okkur, hvað er það sem vísitala félagslega framfara segir okkur? Jú, hún segir okkur það hversu hæf samfélög eru til þess að mæta grunnþörfum borgaranna sinna. Geta þau stuðlað og viðhaldið þeim lífsgæðum sem við þurfum sem einstaklingar og höfum við sem einstaklingar öll þau tækifæri sem við þurfum og við kjósum að lifa í því lífi sem við erum að lifa í dag. Þetta kann að vera ofsalega fallegt á pappír, en skoðum þetta aðeins nánar og hvað gerir þetta öðruvísi. Þessi mælikvarði er eignar sinna tegundar í heiminum og hann mælir bara félagslega og umhverfislega þætti. Hann mælir bara útkomu. Það er að segja, við erum ekki að tala hversu miklu peninga við erum að leggja til hina ýmsu þátta. Og hann endurspeglar svona heildræna sýn á hvernig félagslega framfarir eru í viðkomandi samfélagi sem við erum að skoða. Og þetta er stjórntæki. Þar sem að stjórnendum sem að þurfa að taka stefnumótandi ákvarðanir, þeir geta nýtt til þess að draga fram og taka ákvarðanir hvaða aðstæður eru bestar og hvernig hægt sé að bregðast við. Þannig að til dæmis að það segir okkur ekkert hversu heilbrigð við erum eftir því hversu mikla peninga við setjum til heilbrigðismála. Annað dæmi sem að kannski líkur okkur aðeins nær, við þurfum að það er ekki nóg að setja fullt af peningum í loftslagsmálin. Við verðum að sjá aðgerðirnar og árangurinn. Það er grundvallaratriði. Nú, ramminn sem við erum að horfa á, að hann skiptist í 3 víddir sem við tölum um. Grunnþarfir, grunnstoðir velferðar og tækifæri. Hver þessara vídda hefur 4 þætti og hver þáttur hefur 3 til 4 vísa. Hér er rosalega mikilvægt að átta sig á því að í því samfélagi sem við höfum
búið við á undanförnum árum og áratugum alltaf gengist á því að hversu árangursdrifnin er svo gríðarleg. Og þá skiptir líka ennþá meira máli, hvað er það sem við erum að mæla? Hvaða viðmið erum við að taka? Hvað er það sem skiptir máli? Fyrir þess að viðbröðin eru eftir því hvað mælingarnar segja. Þannig að þið sjá, þetta snertir okkur öll. Þetta er ekkert eitthvað svona, það segir okkur, við getum verið að spurt okkur sjálf. Höfum við alveg aðgengi? Höfum við að þeirri heilbrigðisþjónustu sem við þurfum? Höfum við aðgengi að vatni og hreinlæti? Getum við höfum við húsaskjól eða höfum við aðgengi að hagkvæmu húsnæði? Hafa allir aðgengi að hagkvæmu húsnæði? Búum við öll við öryggi í okkar samfélögum? Hvernig er umhverfisgæðin okkar? Eru börnin okkar að fá þá menntun sem að þau þurfa til þess að geta elst og byggt upp samfélagið til framtíðar og skapa sér tækifæri? Fá allir einstaklingar að lifa því lífi sem að það kýs að lifa? Og hér sjáum við til dæmis bara samspilið, þessi hérna endurspeglarsporið á SPI-ásnum og þetta er verð landsframleiðsla. Og hér getum við séð hversu mismunandi það er og hérna vantar mig eins og hérna aðeins. Lengst hérna þá er Kúvæt, rosa marga peninga en félagslega framfærir kannski ekki rosalega háar. En svo erum við í góðum félagsskap, í góðum fyrirtækjum með öðrum þjóðum sem ég kemur síðar að. Þar sem við erum kannski að sýna fram á að við erum í rauninni höfum það rosalega gott. En við þurfum kannski að gæta nokkrum þáttum þarna á bakvið. En markmiðið er fyrst og fremst að mæla þennan mun og leið að hjálpa okkur að stuðla að félagslegu framförum fyrir alla. Það sem er ennþá skemmtilega að segja ykkur að þessi mælikvarði, þessi leið, hún hefur bein samlegar áhrif við heimsmarkmiðin. Það sem er líka mjög mikilvægt að átta okkur á, þessi frábæru heimsmarkmið eru stórkostleg fyrir okkur öll og við þurfum öll að leggja okkur fram í að ná þeim. Hins vegar eru þarna 169 undirmarkmið, 246 vísar sem á sumir hverjir eru ekki einu svona mælanlegir, en þess að þeir eru ekki til, eru ekki mælanlegir í öllum löndum. Á meðan vísitala félagslega framfæra, eða SPI, hún getur hjálpað samfélögum að komast á þetta track, þannig að við þurfum að vera búin að ná markmiðunum 2030. Það er það sem svo mikið mál, það er það sem skiptir máli. Og af því sögðu að þá höfum við staðfært okkur að við getum hjálpað samfélögum að komast inn á þessa innleiðingabraut með því að skoða stöðuna. Og ég hef oft sett upp á samlíkingu að þegar við erum búin að draga fram þessa mynd sem að í svona kort endurspeglar, sem við sjáum rétt strax, að þá segir hún okkur hvernig okkur hefur tekist uppi. Nota bene, hvernig höfum við stuðlað að nákvæmlega þessum þáttum sem þarna eru tilgreindir. Og við getum skoðað hana á heimsvísu og þá erum við að bera saman þjóðirnar. Við getum skoðað þetta í sýslum, við getum skoðað fyrir ríki og þar eru að horfa kannski á Bandaríkin og Indland eru búin að taka þetta áfram. Sveitarfélög, þetta getur hjálpað sveitarfélögunum við að skilja íbúana sína og mæta þeim þörfum sem að þeir þurfa. Og síðast en ekki síst fyrirtækjum. Þannig að þessi mælikvarði getur leiðbeint þeim og getur endurspeglað hvaða fjárfestingar hafa verið gerðar og hvernig ákveðnum þáttum sem að snúa að starfsmönnum. Hvernig líður starfsmönnum þar sem þeir eru starfandi eða hvað sem þeir eru að gera. Og hér má sjá heimsmyndina
þar sem að nokkur verkefni hjá okkur hafa verið tilgreind, að með því að skilja og fá þessar upplýsingar sem endurspeglast í þessum gögnum sem að vísitalan inniheldur, hafa skapast samstarfsfletir ólíkra aðila, opinberra aðila og einkaaðila sem hafa stuðlað að áhrifum og árangri til góðs í þágu einstaklingsins sjálfs. Og ég er stolt að segja ykkur frá því að þið hafið kannski heyrt hvað Kópavogur hefur verið að gera á undanförnum. Hvernig þeir hafa skotist upp á stjörnuhiminin sem sveitarfélagið sem hefur lagt fyrst grunninn að því að innleiða heimsmarkmiðin í sína stjórnun og sína starfsemi. En þau fengu með þetta plattform sem þau fengu í gegnum SPI. Það sem er líka gaman að segja frá hér í þessum hópi er að það er hægt að nota þessa aðferðafræði eða aðferð við að draga fram hvernig æskunni líður. Og 2018 í samvinnu við Deloitte Global þar var dregin fram niðurstaða hvernig unga fólkinu í heiminum vegnar með tilliti til þessara nákvæmlega þessar sömu yfirskrifta þáttana undir sömu víkinu. Þess að öll höfum við sömu þarfirnar sem einstaklingar í rauninni alveg sama hvar við búum í heiminum. Skoðum svo aðeins niðurstöðurnar fyrir 2018. Þær eru teknar út fyrir 146 þjóðir sem skiptast í hérna 6 flokka og svo einn óskilgreindan af því það er flokkur sem eru gögnin til bara að hluta til og hluta til ekki. Og hér erum við að horfa á og við erum alltaf með okkur við þjóðir sem eru að skapa tekjur per haus á svipuðu róli. Noregur trónir hefst með 90,26 punkta og við teikum þá við 90,24 punkta. Og við erum í hópi góðra félaga þarna og það sem að kannski má segja að þessar þjóðir sem þarna eru listaðar upp eiga það allt sameiginlegt að þarna er aldrei fjölmenningarsamfélag. Þarna fá allir tækifæri. Það er dálítið athyglisvert. Svo koma fleiri í kjölfarið og það sem að gerðist, það með eins og 2018, þá datt Bandaríkin niður úr topp 10 niður í 2015. Það var ekki mikið í lið á þeim bæ. Þannig að þið sjáðu og svo við erum alltaf að skoða þjóðirnar með þeim sem að skipta máli. Og hér kemur skorkort eins og þetta er endurspeglan. Og þá sjáum við, við erum með litakóða hérna á einhverjum punktum sem endurspegla hvort við séum með góða frammistöðu eða lélega frammistöðu miðað við þjóðir sem við erum að bera okkur saman við. Og þarna hefur við búið að draga upp niðurstöðu fyrir heiminn. Og við erum bara stöndum á rauðu. Með það leiðarljósi, og ætla ég að vitna í orð Michael Green sem hefur látið fólki sér greina það út fyrir okkur að við munum sennilega ná heimsmarkmiðum 2094 ef við höldum óbreyttu ástandi. Viljum við bíða þangað? Viljum við það? Nei, ég held að við getum svarað fyrir okkur öll. Og hérna er svona ákveðin íslenskun á þessum vísum og þetta er svona og þetta er alls ekkert ofsalega auðvelt, kemur að því aðeins seinna, að skilgreina með þessa vísa og skilgreina með draga fram hvað er þess að skipta máli. En gott og vel, heimurinn sem slíkur á síðustu 5 árum, frá 2014 til 2018, hann hefur verið að bæta sig, en betur má að duga skal. En það eru teikn á lofti þegar kemur að tækifæri. Og erum við hissa því með að við umfjöllun í fréttum?
Og Nóg ekki. kannski útskýra saman. Fyrir ekki hvað meinur nákvæmlega með tækifæri? Tækifæri mín og þín að bara taka þátt í samfélaginu, taka þátt með því að við förum aðeins inn á það kannski bara betur þegar við komum og skoðum Ísland. Af því þá erum við kannski komin aðeins nær persónuleg réttindi, persónulega þátttöku, getur þátttöku í samfélaginu. Við sýnum mikið umburðarlyndi gagnvart því lífi sem einstaklingum ætlar að lifa, samanber gagnvart samkynhneigðum og sem er eitt gott dæmi. Þar trónum við efst í heiminum. Ég var pínu erfitt með að tengja þetta saman hérna. Hvernig þú tengir þetta við óhóflega neyslu í samfélaginu og hvað hefur við að gera? Hvaða óhóf neysla, ég tengi það. Hvaða áhrif hefur óhófleg neysla á einstaklingum? Það gæti haft áhrif á heilsuna og líðanina. Það hefur áhrif á umhverfisgæðin. Svo umhverfisgæðin skil ég, en heilsu og líðan. Ég meina, við erum að knýja áfram, það er ákveðin öfl í samfélaginu sem er að knýja fram ákveðna neyslu í ákveðna ár, sem getur haft neikvæð áhrif fyrir þig sem einstakling ef þú meitir óhóf. Er það ekki hagkerfisstefna? Það er ekki eins og bara uppsendur, það er stefna hagkerfisins. Fyrirgefðu. Það er stefna, að mér virðist, það er stefna hagkerfisins, alþjóðlega hagkerfisins, er vöxtur og það leiðir til óhóflega neyslu, þannig að þetta höfum það sem leiðir, þannig að þetta byrjar efst. Ég vil hins vegar meina að þetta sé akkúrat að breytast með heimsmarkaðnum. Það er verið að reyna að snúa þessu þunga olíuskipi og þá skiptir ekki, stjórnvöld geta sett stórmyndina, en það eru við sem þurfum að vera að bregðast við. Það eru við sem þurfum að snúa og hugsa okkur nær og segja, byrju, hvað þarf ég að gera? Hvar get ég haft áhrif? Það skýtur skökku við að það sé hvert konukvöldið á fætur öðru með fullri virðingu fyrir einu sem þótti mér hrikalega skemmtilegt að versla. En ég er bara farin að hugsa meira og lengra af hverju á maður að fara og kaupa þetta sem vantar ekki. Skiljið hver það? Þetta er allt samspil. Það held ég að mun ekki breytast. Ég held að það fyrir nefnilega að breyta framleiðsluháttum frekar. Já, þá þurfum við að finna nefnilega lausnirnar og þá er akkurat að þú horfir á þessa mynd hér, hvernig getur fjárfesturinn hugsað hinum meginn frá. Af því það er hann á peningana til þess að knýja hlutina áfram. Við þurfum ákveðna hluti áfram, en við þurfum einmitt eins og rækum hérna réttilega. Við þurfum að skoða hvernig hún er framleidd. Hvernig erum við að nýta náttúruauðlindirnar okkar fyrir þess að við þurfum að bara sýna þess að ganga vel um. En hvernig ætlum við þá kapitalisti sem hafa fjárfest í til dæmis olíuvinnslu og þannig sem eru vantilega að tapa öllu sínu til þess að gefa við rauninni náum þessum markmiðum til þess að koma vekk fyrir plantarinn hlýnum. Það eru ótrúlega margir sem hafa ofsalega miklu að tapa ef við rauninni náum þessum umhverfismarkmiðum. Já, en þá kemur það ekki bara eitthvað annað í stað. Nýsköpunin. Það er það sem er. Þess vegna þurfum við einmitt nýsköpunina því það þarf að koma eitthvað í stað. Já, algjörlega, koma eitthvað í stað. Og við þurfum svolítið að hægja svolítið bara á okkur eftir. Það er ekki málið. Við þurfum að bara breyta hugsunarhætti vegna þess að þetta fólk sem er að fjárfesta í þessu, eins og öllu vitum, að það er ekki gerendur, það er fjárfestarnir sem að sitja og velta peningum áfram, þeir eru ekki að búa til neitt eða skap. Ef að mati verður sköpun og verðvíðan, þá breytist verðmæti á mati og það er hagkerfið sjálft sem þurfum að breyta. Því er ekki að breyta, og þá breytist okkur það. Við þurfum að raunin að hugsa, þarfinnar okkar þurfa að breytast. Já, og kröfurnar okkar sem neytendur
þurfa að breytast. Það er það sem skiptir máli. Og þá þarf hagkerfið að aðlaga sig að því. Það er breyta á tvennan á þannig. Og frá niður eða neðan frá upp. Ef að neytendur hægt að kaupa vörur, þá náttúrulega þýðir ekkert verið framlega að áfram framlega. En það mun aldrei gerast. Hvað segir þið? Það mun aldrei gerast. Nei, það mun aldrei gerast. Það er náttúrulega mjög kannski langsótt, sko, en það er þó það sem að við sem einstaklingar getum gert. Við getum ákveðið að stíga út úr þessu hljóði hérna. En við vitum að það mun aldrei gerast. Það hafa aldrei verið fleiri smáralind en í dag. Þú veist, það mun aldrei breytast eftir. Það eru bara ekki nema að leggja upp og niður markaðsfræði í háskólum heimsins. En á meðan það er verið að kenna markaðsfræði, þá hefur verið að búa til nýsköpun. Það þarf ekki bara að breyta aðferðunum sem eru nýttar í og ég held að, og nýsköpuninni í aðferðunum sem að markaðshagkerfi beitir. Í rauninni þá þyrfti sko markaðssetningin þyrfti að vera í rauninni í hina áttina. Það þarf að vera verðmætana. Eða við kaupum eitthvað annað. Já, það getur alltaf líka kaupum nutt. Vara getur verið velliðan. Velliðan og upplifun. Það er náttúrulega eins að byrja. Jóga er orðið dýrt og þú veist, þetta er... Það er það sem skiptir máli. Breyta neyslumynstrinu. Og við þurfum að hugsa sko, eins og við séum á enskunna beyond GDP. Við þurfum að hugsa bara, við þurfum að bara hvernig líður okkur. Það er það sem skiptir máli inn í end. Ef okkur líður ekki vel, þá erum við heldur ekki að kaupa neitt. En SPI í tengingu við það hvernig við viðhaldum því með því að draga samt úr neyslunni og draga það úr GDP-inu. Sko það sem að SPI er að segja þér, er að segja hversu hægt samfélagið sem þú býrð í er að skapa þér þær aðstöðu og þau tækifæri sem þú kýst að hafa algengilega. Þannig að þér líður best. Og þið meina þá að það er í hættu með umhverfisáhrifunum eða hver er tengingi? Það er ekki í hættu. Við viljum hafa sem best skor í SPI. Við viljum hámarka nýtku fjármununa sem eru lagðir í ákveðna hluti til þess að skapa samfélagi sem við búum í. Þetta er ekki minimalismi sem hún er góð. SPI, þetta er rauninni. Hvernig þú getur breytt karakter svona að fara að vinna með fólki frekar en gegn bæði fólki og umhverfinu eins og það er gert í dag. Bara við erum að hugsa þessa hluti og leggja mat á þá út frá kannski fjárhagslegum þáttum. Og þá kemur neyslumynstrið í kjölfarið. Af því það er ávinningur allra í rauninni fjárhagslega líka að spara. Og spara peningarnir og nota það kannski í eitthvað sem þið líður betur. Er þetta eitthvað tengt eða færi eitthvað í hringlega hagkerfi? Ég hef ekki búin að tengja það við þá, en það er klárt það styður við það. Það sem að við gerðum með sveitarfélagi Kópavogi og við fórum og settum upp svona kort. Og hér eru ákveðnir vísar sem hafa með hreinlæti, með þættina að gera, heilbrigði, vatn og hreinlæti, upplýsingar og samskipti, heilsa og líðan, umhverfisgæði, þátttaka í samfélaginu, persónuleg réttindi og svo framvegis. Og þarna kom ákveðin mynd sem að sýndi fram á hvernig ákveðnir hlutir væru góðir og ákveðnir hlutir væru slæmir í Kópavogi. Og það sem er rosalega mikilvægt að átta sig á að þetta er allt byggt á útkomu. Þetta er allt eitthvað sem við erum ekkert að búa þetta til. Þetta er allt tekið úr gagnagrunnum sem að segja til staðreyndir eða upplifun eða hafa verið ákveðin svörum og ákveðin könnunum. Nótabenni útkoma. Og þá hugsaum við hvernig
þá stjórnun Kópavogsbæjar nýtt fjármuni bæjarins í þágu samfélagsins þannig að fólkinu líði sem best. Var ekki skóli fyrir Ísland 98? Jú, en þá 64 fyrir Kópavog? Já, svo þá áttu þjóð gagnvart þjóð. Það er þá áttu þjóð gagnvart þjóð. Við erum ekki komin með sveitarfélag gagnvart sveitarfélagi. Þú ert með Nei, aðra... en alltaf í viðmiði. Já. Það er ekki svona endanlega, hvað er þetta? Nei, þú getur nefnilega, vísarnir sem eru hér, þeir geta, þeir aðlagast að því samfélagi sem við erum að skoða. En er það einn fullkomni bær á Íslandi sem er með 100 og svo mæling út frá honum eða hvernig... Það gæti verið það. Já, það gæti... tala hvaða bær er það? Ég veit það ekki. En hvernig kemur þessi tala? Það eru ákveðna tölfræðilega útreikningar á bak, ég er samt þess að vanda með svo tölvunarfræðingi minn. Það er ákveðin tölvunarfræði á bakvið útreikningarna í hverju vídd og hverju þætti. Og það eru ákveðin viðmið, svona útópía, dystopía, besta mögulega skor, versta mögulega skor og hvað er þetta að lenda miðað við þau gögn sem er verið að skoða. Ég veit ekki, nú er ég mikið menntuð og frá kona en þetta með engansans fyrir mér. Ég bara verð að segja það, kannski reyna það, ég veit það ekki, en Ég sé líka bara ekki, ég sé ekki tenginguna við afsakið. Þetta eru ný viðmið, það er það sem ég er að tala um, ég verðum ekki að tala um sama hlutin. Þetta eru ákveðin viðmið við mat á samfélagi. Svo er það spurning hvort það hefði átt að... Og til að leiðir þetta samfélagi einhver ákveðna átt sem er væntanlega jákvæð allavega út frá þessari hugmyndafræði. Þetta er ekki kannski endaleg lausn á öllu, skiljið. Það er ekkert... Rósberg sé bara bent á eina mögulega leið sem er að ná mikil þróun. Og þá er líka bara eins og til dæmis fyrir húsnæði, þá er 100 að það sé í góðu ástandi og 0 að það sé í slæmu ástandi. Þetta er ekki svona absolutt mælikvarði heldur þar á milli. Já, og þá getum við líka hugsað. Hér kemur til dæmis, við bara segja ykkur dæmi svona. Við skoðum hérna hjá Kópavogi, þeir voru rosalega hugrakir að setja fram rétt fyrir kosningar. Og þeir vildu sjá aðgengi að hjúkrunarrými undir þáttinn heilbrigði. Þá segir bæjarstjórinn, ég stýri því ekki. Ég hef ekkert með það að gera. En þá sögðu, en þá ferð þú með þessa niðurstöðu. Þitt fólk í þínu samfélagi hefur ekki greitt aðgengi að hjúkrunarheimili í þínu samfélagi. Hvernig getur þú bætt það? Þetta er að endurspeglast hjá þér, þínu fólki, þínum borgurum og þá hugsaðu þá það hefur eitthvað tól til þess að sýna í þessu tilfelli stjórnvöldum að við þurfum úrbót, við þurfum að bæta hér úr þessum ákveðna þætti. Og þá er þetta að bregðast við með einhverjum aðgerðum, stefnumótandi ákvörðunum til þess að þessi hluti verði bættur í framhaldinu. En er ekki vandinn oft bara sýnilegur, þarf þetta að vera svona fylgjulega flókið? Stundum er hann ekkert sýnilegur. Það sem að koma okkur ofsalega á óvart, og kannski samt ekki, sem að vorum að leiða þessa vinnu, að í fyrsta lagi þá er fullt af gögnum til sem er ekki verið að nýta með markvissum hætti. Þau fengu bara ákveðið hlutverk. Í öðru lagi tala um umhverfismál og náttúru og hreinlæti og annað dýrlíkt er alls ekki nógu góð standi á Íslandi. Mælingarnar, viðmiðin, hentugleikastefnan, það er akkúrat það sem við erum akkúrat að reyna að gera núna í næstu úttekt að koma með tillögur að hvernig þetta gæti hugsanlega verið best þannig við vitum hver hinn raunverulega staða er. En spurning, það kom að fram að Ísland var með 90 í skor hérna. Já. Kópavogur er bara tæplega 65. Já. Er það ekki gott að búa í Kópavogi samkvæmt þessu? Eða er einhver aðri mælikvarðar fyrir Kópavogi en fyrir Ísland? Já, eins og ég sagði, við erum alltaf að bera saman epli og epli. Já. Við erum ekki komið með samanburðin við annað sveitarfélag á Íslandi. Ok, þannig að það getur verið verra. Landið er verið að bera saman með öll lönd í heiminum.
mikilvægt að átta sig á því að við þurfum nefnilega að kafa niður. Við þurfum að skoða hvernig okkur líður í nærsamfélaginu. Alveg saman hvað við búum í. En ef við gefum okkur Kópavog í ágætu standi, Já. þá er nýtt og ef við erum í öðru sæti, þá eru bara öll lönd slæm. Þetta er bara tveir pólar. Nei, er það? Jú. Þetta er ekki sami hvarfið. Þetta er ekki sami hvarfið. Nei, en ef það verður að bera saman Ísland og öll lönd í heiminum og við erum númer 2 yfir að það sé bara frábært að búa hérna, það sé allt Sem þjóð. sem þjóð, Já. en sem eru öll bæjarfélögin okkar hérna, kannski bara í 60 eða eitthvað. Já, sko 60 í sveitafélögum og 60 í ríkjunum, það er ekki sambærilegt. Þetta er bara hlutfallslegt samhengi. Öll ríki Bandaríkjanna voru tekin út á sama tíma í síðasta vetur og Kópavog skoraði hærra heldur en eitt ríki í Bandaríkjunum sem skoraði hæst, sem dæmi. Af því þú ert að fara niður á svæði, þá ertu með aðra hluti og þetta eru bara... Þannig að þetta er ekki marktækt nema þið gerir þetta í öllum sveitafélögum í Íslandi. Þetta er marktækt fyrir þetta er dregin upp ákveðin mynd á stöðunni, alveg eins og ársreikningurinn segir dregur fram ákveðna mynd af niðurstöðunni í bókhaldsniðinu 31.12. Þá er þetta endurspegla ákveðna hluti og hvernig get ég brugðist við, hvað get ég gert betur. Þetta er rauninni svona forgangslisti yfir aðgerðir og get sett að rauðu punktarnir. Ég var eitthvað að skoða þetta greina, það er ekki í lagi. Hjúkrunarheimilin og það er ekki í lagi með og svo fröður. Svo ef við tengjum þetta þetta er ekki absolutt niðurstaða. Og ef við sýnum hvernig þeir nýttu þennan grunn til þess að draga fram hvaða leiðir þeir átti að fara með tillit til heimsmarkmiðanna, þá skoðuðu þeir forgangsröðun hins opinbera, þau skoðuðu hvaða heimssamband sveitarfélag er að gera og drógu fram hvernig og hvaða undirmarkmið ætlum við að hafa að leiðarljósi og síðan tengduðu við þessa ákveðnu mismunandi mælikvarða og eins og til dæmis hér er aðgengi að húsnæði, hvernig skorbank getur nýst til framtíðar. Þannig að þetta er þróunarverkefni og það eru fleiri sveitafélög farin á stað með okkur og við verðum með fleiri í næstu útgáfu sem verður nú í sumar. Þá fáum við, en grundvallaratriðið er að hugsunin er komin að við þurfum að hugsa okkur, eða sem sagt, við þurfum að taka önnur viðmið heldur en bara krónur og aura. Það er það sem skiptir svo miklu máli. Hvernig ætlarðu að sannfæra fjárfesta um það? Hvernig? Já. Það er bara mjög, ég myndi segja að það er mjög auðvitað í dag. Af því þeirra fjárfestingar eru bara þannig í dag að ef það hafi ekki einhver samfélagsleg áhrif til góðs, þá er þetta ekki afslutt. Er ekki íslenski lífeyrissjóður að fjárfesta fullt í mengaðið og Ég er ekki til að svara fyrir þá, en hugsanlega sko gæti ég trúað að, já, ef við getum treyst því að eins og lífeyrissjóður Verslunarmanna allt í einu var að koma fullt í festu og hann er komin fullt í Iceland Safe sem er samtök ábyrgra fjárfesta sem dæmi. Þetta er bara það sem er að breytast. Er það þá ekki bara eins og að við erum fallega að við ekki svona gráðugir? Eða þú veist, Já, þau gæti nota svona mælikvarða og kannski við einhverjum ekstra byrjar að nota þá. Það verður alltaf erfiðara fyrir því að réttlæta það að nota ekki svona mælikvarða. En ok, þú veist, þeir fara fjárfesta í einhverju fyrirtæki og þeir ætlast til þess að það stækki. Já, sko. Skilur þau. En ef þau Skilur nota svona mælikvarða, þá fara þau að ætlast til þess að það sé ekki bara að vaksa, þetta er líka skila svona jákvæðinni. En er þetta ekki hugsun til þess að verða þess að þú sko segir hættum að fá hagvöxt og hagvöxtun er bara sem nemur fólksfjölguninni, þannig að það sé engin umframvöxtur, þá getur ekki raunverulega fengið ávöxtun af fjárðir nema að taka bara frá öllum öðrum. Það er bara að flytja fé og verðmæti frá
einu hluta þjóðfélagsins yfir til annars. Þú verður alltaf að hafa hana gríðarlega hagvöxt til þess að geta fengið ávöxtun á féðið. Stækka kökuna. En hérna er ekki bara spurning að hagvöxtur sé eitthvað annað heldur pening. Hagvöxtur virðing, vinsæld, bara eitthvað félagslega út að bjarga fólki. Það ekki sama viðmið. Hagvöxtur og peningulega bara... Þannig að fjárfæsturlánin saman þá fáum við eina arðsemi sem peningum bara fáið virðingu fyrir að eiga peningum sinni. Mark Zuckerberg, þeir vilja, nei ég tala Bill Gates til dæmis, hann vill fá virðingu við það sem hann er að gera. Hann auðvitað vil hann fást að peningum sinna, en hann er líka að fá samfélagslega viðskipti. Þessi gagnkvæmni ávinningur verður að vera til staðar. Og það sem svona niðurstaða, svona kort er að nýtast til þess eins og fjárfestum er að þeir sjá svona mynd af einhverjum samfélagi, hvort sem það sé í Indlandi eða Íslandi eða Ameríku eða Suður-Ameríku eða hvað. Og þeir eru að hugsa um að setja upp einhverja starfsemi, þá getur það séð líka af hverju ætti ég að fara þarna með starfsemina mína, hvers er að vænta, hvernig líður fólkinu mínu sem að ég ætla að ráða til vinnuna. Getur það leitt til góðs að þeim líður betur ef þessi starfsemi er þarna? Getur verið að fólk muni alltaf að velja ávöxtun fjár fram yfir þessi heimsmarkmið. Það segir maður serðu að peningum muni ekki ávöxtast ef að þú bætir heilbrigðisþjónustu eða eitthvað svoleiðis. Að þú verður að hugsa, ég er fyrir hausinn ef ég er að bæta nefnsemfélag. Ég er bara aukum gróðan nóg eftir von. Ég held að, kannski er ég brjálæðislega bláeygð og þeim er öll hlæja mér, en ég vil trúa því að við séum komin á þeim tímapunkti í heiminum að það þurfa allir að hugsa sér nær. Græðgin hefur orðið frá fólki og ég held að það sé að breytast. Og hitt verkefni sem að ég hef verið að leiða í þessu samhengi er að ég er með alþjóðlega ráðstefnu umræðu þessi mál sem verður haldin í 3. skipti núna 1. til 3. apríl og til þessa fundar hafa 150 góðsgestir verið boðnir alls staðar af heiminum frá yfir 30 þjóðum, öllum heimsálfum, þar sem er bara verið að skoða með hvað hætti getum við byggt upp samfélagið með markvissari og ábyrgari hætti og getum við náð þessum heimsmarkmiðum. Hvaða góðsgestir? Er þetta ríkisstjórnir eða stjórnendur eða? Þetta eru opinberir aðilar, þetta eru fyrirtæki, fjárfestar, vísindasamfélagið. Og við verðum aðeins líka frá Íslandi. Já. En þetta er bara flegiferð og þarna er gríðarleg breyting að eiga sér stað í viðskiptalífinu almennt. Þannig að þess að þú nærð ekki þitt ef þú lætur þig ekki samfélagslega ábyrgð varða, þá nærð ekki samkeppnisbúskipti. Það er bara svo einfalt. Eins og núna strax getur maður hugsað að býtu Kópavogur að mæla þetta svona, geta farið í skilvirkar aðgerðir, að hverju eru hins veitum ekki. Og til þess að vera samkeppnishæf verður þetta meira að vera í krafið það. Ég skil ekki alveg að þið búið að leggja sérstaklega áherslu á Kópavog, að þið er búin að vinna með Kópavog og þeir eru bara í 65% allt landið er í 98%, þá hljóta mörg af hinum sveitarfélögum vera miklu hærri en Kópavog. Ég veit það ekki. Veit það ekki ennþá. Veit það ekki ennþá. Þetta er ekki Þessi 98 er í samanburði við heiminn. Þannig að það eru neitt samanburði. Þetta hlýtur að vera án landið, þetta er ekki bara Kópavog. Það er bara ekki sömu viðmið fyrir sveitarfélög og fyrir heim. Já, þú getur ekki farið í sömu dítela allt landið heldur hún bara með eitt sveitarfélag. Þannig að þetta eru ekki... Og ég ítreka að þetta er ákveðið stjórntæki sem endurspeglar ákveðna sviðsmynd á ákveðnum tíma, byggt á gögnum og niðurstöðum sem hafa verið teknir út úr gagnaböngum. Það er ekki verið að búa til neitt, en það er verið að draga upp þessa mynd til þess að hægt sé að
forgangsraða til þess að gera hlutina betur. Hverjir eiga að bæta stöðuna fyrir Ísland? Hverjir stýra Íslandi? Ef við hugsum okkur bara í þessum lagskiptingum eftir hver stýrir hverju, þá verður það náttúrulega ríkisstjórnin. Ætti náttúrulega vilja hafa okkur í 100%, er það ekki? En er það ekki viðskiptalíf sem stýrir það? Það er nefnilega svo getur við alveg tekið þá diskussjón. Það er svolítið hættulega hátt skór fyrir Íslandi, ég meina eftir margar ríkisstjórnir getur falla sig bara aftur í sætuna og sagði líkt á að það er harðlega gott verk og þau verður ekki að gera verk. Þeir eru langast 100% og bara rétt að þetta er nótið, kressi. Það er að gera verk. Þurfum við að gera verk? En áskorunin er náttúrulega að viðhalda því. Mér langar ekki kannski að spyrja og það er nú alls ekki sjálfgefið en ef við bara tökum sér dæmi í ríkin sem eru að skora hátt. Þau eru að nota náttúruauðlindir að hluta til frá öðrum heimshlutum. Bara eins og, ég veit ekki hvaðan þetta tæki kemur raunverulega, það er einhverja námur í Afríku og hvað er það. Þannig að það sem gefur mér, eða á Íslandi þetta háa skor, að ég hafi tækifæri til að eiga svona tæki, kostnaðurinn er úthýstur annars staðar, út allan heim í alls konar ríkjum. Hefur eitthvað verið rætt að finna út í hvernig það er hægt að mæla hvernig þessi gæði eru úthýst, eða kostnaðurinn, sem er náttúrulega mjög flókið, en hefur það eitthvað verið rætt? Þetta er ekki flókið, ég ætla að spyrja að þessu. Þegar þeir eru að mæla CO2 á mann, þeir væntanlega þá bara að tala útblástur innan Íslands, eða ekki? Jú, þegar það er hægt og það hefur gerst og Ísland er náttúrulega númer 3 eða eitthvað, er með hæstu fótsporum 20 tonn mann á ári. Ef við myndum reikna út frá því hvað, þú veist, þá er framleiðslan í öðrum löndum tekið inn í þetta og það var hægt að lækka stöðunum á móti með því. Og það væri þá kannski hægt að hafa svona úthýsingastöður sem myndi draga niður þessi flottu ríki ef þau eru að hagnast á öðrum ríkjum. En þetta er með sem komið inn í þetta. Ég er bara að leika hérna. Já, nei, því bara þá getur maður hugsað sér að þetta sé svona bara enn einn leið kapitalisma til að hæla sjálfur sér, sko. Þegar hann kemur Vestur-Evrópu og Bandaríkinu toppsætti, svo er það Asíuþjóðirnar og Afríka sem eru hann langt og eftir, sko. Við erum náttúrulega svona rík að hluta til auðvitað frá þeim. Nei, það segir það að þetta tekur grein ekki, kannski, þetta tekur ekki til dæmis óréttlæti eða misrétti eða... En ef það er að mæla þessu úthýsingu, þá væri það mælikvarði. En þetta myndi það hækka CO2. Ef við mælum nákvæmlega okkar CO2 fótspor af allir framleiðslu sem við notum og við flytjum alltaf innmeirinn af því sem við notum á Íslandi, þá myndi það bara hækka CO2. Og það er náttúrulega ekki skapið rétt miðlega að við getum ekki endur spara okkur bara hvað við fá fólksfjöldi á Íslandi. Nei, og þá myndum við fá mjög rauðan punkt varandi... Það lítur svona vel út. Og það er náttúrulega áhugaverð punktur sem þú ert að nefna vegna þess að sko í úttektinni sem við erum að vinna núna með Kópavogi og hinum 2 sveitarfélögunum sem við erum að vinna með, ég get alveg sagt ekki að það er Reykjanesbær og Árborg sem eru með okkur. Við erum að skoða nákvæmlega hvernig við eigum einmitt að reikna út þessi loftgæði og umhverfisgæði. Við erum að uppfæra þann þátt að þetta er þróunarverkefni og við erum að horfa á með miklu breiðara sín og þá vonandi og ég vil trúa því að við verðum með skýrari nálgun þar. Og er ekki líka til dæmis eins og nú höfuðborgarsvæðið með urðunarstað í Reykjavík, þannig að Kópavogur í rauninni fær harðri... Þetta er akkur það sem að sá sem að reiknar þetta út tekur tillit til allra þessari mismunandi breytinga á aðstöðu. Fleiri spurningar? Ég veit ekki hvort að svarið er komið alveg við þessu, en í þessu heims samanburði, er þar inni það nú er brýnasta verkefni okkar fyrir komin á Ísluna í sambandi bara við jörðina sjálfa. Og við vitum það að við sittum í brennandi húsum að teikna eldhúsið. Og við erum að gera þetta í dag. Við sittum hérna að tala fjárhaginn og þetta og vöxt og ég veit ekki hvað ekki. En hvað eru viðmiðin í þessu alþjóðasamanburði hvað tekur jörðin mikið af þessu vexti og hvernig er þjóðirnar ábyrgar gagnvart því? Af því að mér finnst algjört ábyrgðarleysi að
bara fara með þessu spurningu bara inn á Vottworks. Já, ég tók eftir því líka með grunnþarfirnar. Ég hef hvergi séð minnst á í þessu grunnþarfirnar sem gera allt hitt klárt og það er öryggi grunnlífeyrisinnkoma. Þá erum við fjárhagslega mælikvarða. Þá erum við fjárhagslega, það er engin fjárhagslega mælikvarði inn í þessu. Hérna eins og þegar... Það er grunnnám í saman sér fjárhagslega mælikvarða. Já, en þessi byggist bara á félagslegum og... Grunnlaun er eitthvað heldur kvilt. Já, en það er fjárhagslega sterkt. Þetta er kannski mæna sem fengi fyrir grunnlaun með öðru, kannski hvernig er aðgengið með heilbrigðiskerfi og menntun? Það er útkoman af aðgengi að vinnuafli, aðgengi að vinnu eða slíkum. Hvernig, hvað tækifæri hefur einstaklingurinn til þess að skapa sér lífsviðurværi? Þú ert annars staðar heldur en í grunnskólanum. Þá ertu að koma í tækifæri. Þetta er tækifæri. Hérna, við þessum mælikvarða mismunandi stigum, ríkin og sveitarfélög og fyrirtæki, er búið að reikna töluna fyrir nöttin? Já, ég sýndi hana. Þú tekur að það er heimili, það er aðgangur þessu og aðgangur heimili. Til þess að það er heimili, þá þarf það að þessi grunnlaun. Það er það sem ég á við, að það er ekki tekið sem partur alveg inni af því að allt er byggist á það. Það kemur fram í tækifæri. Það kemur fram í tækifæri. Ég var bara að hugsa svona uppátt sko, því það er náttúrulega búið að reikna út kolefnisspor sem er leyfilegt á mann til þess að Parísarsáttmálinn náist. Ef minn rétt þá er það ekki meira en 4 tonn á ári á haus. En í dag er Ísland sem sagt, hvernig að reikna það annarkost í 17 tonnum, 16-17 tonnum. Átökurinn eitthvað meiri umhundin þá er við 20 tonnum. En það er náttúrulega mjög langt frá því að vera sjálfbært. Þannig að það ætti kannski að koma eitthvað svona rauð ljós varðandi að allir sem fara yfir hennar kvóta sem er búið að reikna, að þá er þetta bara ekkert að ganga upp. Þá verður við bara að fara aftur í nafnlagsskoðun og sjá hvað getur við orðið sjálfbæri allavega með tilliti til loftslagsmála. Af því ég held öll þessi verslunarríki, það er eiginlega Kína eina sem er svona rétt að jara við 4 eða 5 og Indland. Þannig kannski það þarf eitthvað svona rótið. En er það ekki þegar innlend framleiðsla? Það var þannig að innlenda framleiðsla á Íslandi til að við getum verið sjálfbært, til dæmis bara matvælaframleiðsla. Hvað meinarðu? Kolefnissporið er reiknað bara... Já, náttúrulega það kemur með það að við erum að flytja finninga og annað og fóður og allt, þú veist, til Íslands. Ég held að það sé flutin 85% af þeim matvælum sem við borðum, bara til sem dæmi, sko. Ég meina þetta myndi minnka mjög mikið ef við myndum vera sjálfbæra á matvælaframleiðslu. Já. Það er bara aðgerð sem draga úr kolefnissporinu. Já. En það væri kannski, hvernig maður horfir á það var ekki svona sterkara að væri byggt inn í þennan index svona einhver rauð ljós. Það er sumir hlutir sem er bara ekki lægi, eins og til dæmis að eyða nota mest ef það er svartasta kolefnisspor í heiminum, en samt verða heil blá á þessari mynd. Þetta ekki verið einhver rauð flögg fyrir svona hluti og líka óréttlætt í launamismun, ýmislegt svona sem að mælist ekki svona þessum nitty-gritty samanburði. Ég er svolítið reist að þeir bera saman landsvæði fyrir rammaáætlun. Já. Og þar hefur eventuelt þessi mikið þessu umræðu. Sko, þar er verið að bera saman svona einhver svæði í einhver lokuðu mengi. Er svæði A, B, flottar en svæði B og C og D og allt þetta. Og þess vegna kemur einhver svona röðun. En svo eru bara sum svæði sem kannski mælast ekki. Af því að svo eru undir þessu jarðfræðin og það er vatnafarið og það er dýralífið og fiskarnir og hrúðurnar og allt þetta skilur bara alveg endalaus röð af listum. En sum svæði kannski eru bara einstök fyrir eitthvað allt annað, bara einhver upplifun skilur og það vita allir skilur en þau mælast alls ekki haft á svona indexum og þá er það að tala sko sumu þarf að flagga bara þannig að alveg saman hvað er í lagi hjá einhver öðru leyti ef þið eru með svartasta kolefnisspor í heimi þá eru þið bara úti. Ég meina, ég get sagt ykkur það ég heiti bara og líka eins með missetti í launamissetti, ef þið eru hæst í launamissetti þá komist ekkert inn á þannig index, sorry. Eða eitthvað? Já, ég meina, þetta er eins og það var haft eftir mér í fjölmiðlum í 2017 indexinu
Þá vorum við náttúrulega að horfast líka í augu við þennan rosalega vöxt í ferðarþjónustu og ég vogaði mér að segja að þetta hefði sér áhrif á umhverfismál og náttúru okkar og ég bara fekk mjög herðarða orður frá okkur ráðuneyti í landinu hvað ég væri eiginlega að segja. Nei, skiljiði sko, það er nefnilega sko, þetta er bara einhver útkoma og þetta er bara ákveðin þróun sem að mér finnst bara mjög frábærar umræður sem er að koma þetta fram sem mér finnst skemmtilegt að ég get tekið síðan áfram. Já, hérna ein spurning varðandi sko, nú tala menn sko að jörðin er sko, við erum að nota mannkinn sko 1,7 jarðir til þess að lifa hérna og Íslendingar eru langverstir, ég held að sem 8 eða eitthvað svoleiðis, mörgum liðum er sleppt út úr þessum útrenningum sko. Það er enginn sem kemst í hálfkvist á okkur og mér langar því að spyrja sko að ef við myndum draga neysluna alveg gríðarlega, þannig að við bara minnka tekjurnar okkar allra, þjóðarframleiðslan alltaf helming og þannig að neyta miklu minna. Hvernig myndi þessi social index hjá okkur Íslendingum myndi hann hækka eða lækka eða standa í stað? Það myndi örugglega lækka. Ég veit að þetta er stórt vandamál í Noregi, nú er verslun svo mikið að hækka þar, allt bara á netið, að það eru bara 40.000 manns að missa vinnuna og eitthvað, þú veist, sem að... Ég er bara að tala um öll. Já, en það hlýtur þá að lækka. Við bara vinnum minna, við séum bara vinnum bara 2 daga í viku og hérna vinnum lægri laun og kaupum miklu færri föt og keyrum minna og allt svona. Hvernig myndi það Ég er ekkert viss um að það myndi, ég er samfærð að það myndi bæta. Að lífsgæðinir myndi aukast. Það myndi koma fram í sem skala. Já, við getum sett hann fram í. Farið upp í 150 kannski. Nei, það er aldrei upp í 100%. Það er aldrei upp í 100%. Það er að breyta svo sem ekki hvað er vinna. Launin vinna er ekki endilega ekki vinna því að það er svo margir að gera svo margt sem er ólaunin vinna. Þannig að framtíð þá vinnur kannski minna 2 daga í viku í launari vinnu en þú vinnur á fullu hinardagur þá ertu að gera það sem finnst og finnst það gaman. Þannig að það áttur að breytast ósjálfan mikið. Ég held nefnilega að þetta er eftir að breytast þannig verulega. Og þá komum við líka með tækninýjungarnar, hvernig þær eru eftir að leysa sko fullt af störfum að hólmi. Það er til dæmis skoðað á þessari ráðstefnu sem dæmi sko. Hvað hafa tæknilausnirnar, hvaða áhrif hafa þau á við náum heimsmarkmiðunum. Þannig að þetta er nefnilega gríðarlega mikilvægur og skemmtilegt umræðefni til þess að velta fyrir sér. Það er spurning. Já, ég er að velta fyrir mér, þegar var nefnt að það eitthvað verður svona rauður ljós í þessu út af bara kolefnislosun. Þið veit, væri það kannski gott fyrsta markmið að reyna að laga það og bara taka því samfélagsbrunni sem getur fyllt því. En síðan kannski var þetta rosalega gott tól til þess að vinna sig að upp, þú veist, sjálfbært samfélag. Þannig að fyrst að bara leyfa samfélaginu að hrynja á þann stað þar sem að við erum ekki að eyða náttúrunni lengur og síðan að byggja samfélag þar sem að við getum haft góða heilbrigðisþjónustu, menntun og svo framvegis. Og það er líka bara eins og með alla mælikvarða þá getur aldrei verið til fullkominn mælikvarði, sama hvað það er. Meira að segja fyrir peningana sem er þó frekar svona vel afmarkað viðfangsefni, þá 2007 skoruðu við mjög hátt á alls konar hagfræðimælikvörðum. Þannig að við þurfum líka alltaf að muna þó að mælikvarðir hverju sem að gagnast okkur í að forgangsraða miðað við forsetar sem eru gefnar, þá er alltaf eitthvað sem hann næri ekki utan. Það er ekki dult með í svona heimi fyrir þessu. Nei, manni sýnist líka best nýtast einmitt þá innan svona sveitarfélaga, þannig að þeir getur þá séð ef það er eitthvað rauðbúnt að þá er greinilega eitthvað að tafna og það er eitthvað að skoða það. En þessi heimsamanburð, ég finnst það alltaf svona. Já, en hann byggist á... Hann byggist á þessum fórsendum, en hérna... Þetta ásókn samt einhvern veginn að vera að mæla ný viðmið í svona lifnaðarhátt og... Nákvæmlega. Og það er kannski... Og meðan við erum á toppi hérna sóunarlistan. En þá þurfum við bara að mæla áhrifin sem við erum að hafa á önnur heimsvæði. En ég hef oft svarað þessu spurningu, okkur finnst við ekki nógu góðir en eru slæmt að skora svona hátt hvernig það hinar þjóðirnar. En við gleymum því ekki að Vesturlönd, ef við skoðum það bara sem eitt svæði og talandi um neysluna, það er í rauninni
Það eru bara Vesturlönd sem að hafa botnlausa neysla í Vesturlanda. Við erum orðið til þess að við erum komin þangað sem við erum komin. Og miðað við þær aðgerðir sem við erum að fylgjast með gagnvart SPI, samhliða SPI, eins og á Indlandi og annars staðar, þeir eru miklu fókuseraðir hvernig við geta hugsanlega náð þessum markmiðum. Þetta eru Vesturlönd, þeir eru komið miklu lengra. En samkvæmt þessum staðali, eða samkvæmt þessum tölfræði þarna, þá eru Vesturlöndin sem eru að standa sér best og það eru mestu neyslusamfélögin. Já, og það er af því þetta hefur verið þau viðmið, nótabene, þetta eru þau viðmið sem hafa viðgengist. Á þetta ekki að koma með eitthvað svona nýjan staðal? Nei, þetta er ekki staðal. Þetta er ekkert, það er nefnilega það sem er svolítið skemmtilegt við þetta, að það er hægt að þróa hann áfram. Þetta er samt góður punktur, þetta er svolítið skapt. Þetta er svona, þá er maður eiginlega hamingjusamur þegar maður er að leita mikið. Þetta er þá að maður skora maður hæðist. Við höfum alltaf náðu byrja. Já, við sátt þess að við höfum Við getum keypt, ríku samfélög getur alltaf En ég segi það er bara best að vera það sem er bara mesta neysla og þá mæntalega óumhverfisvænast, þannig að þetta er kannski hluti. Þetta er bara skemmtilegt umræðefni til þess að taka áfram. Það er að gera ráð fyrir þessu samspili. Ég held að það sé talið að 70% af Vesturlandabúar neyti 70% af því sem er framleitt í heiminum. Og samt erum við held ég 30% af stærð með að við erum eitthvað svona rosalega að byrja. Þeir eru brjálæðislega upside down. Þetta er allavega ein leið á morgun og þetta sýnir ákveðnar vegferð sem að þjóðirnar hafa verið á. Og svo er bara að halda áfram öll sem eitt að reyna að breyta okkar hegðunarmynstri og skilja við eins og við myndum vilja að barnabörnin og barnabarnabörnin myndum vilja vera. Og það er kannski mikilvægt í þessu samhengi að þegar þessi mælikvarði var ekki til og eini mælikvarði sem samfélagi hafði var hagvöxtur, þá var ekki eins og þetta að segja annað en já, þú veist, það er kannski eitthvað í lagi en við getum ekki eins og talað um það. Þannig að þetta er klárlega mikið skref að hafa einhvers konar mælikvarða. En hagvöxtur hefur aldrei verið mælikvarði á velsæld. Nei, hann er bara mælikvarði á hagvöxt. Hann er bara turnover og turnover byggist á jarðskjálftum og hryllingi eða gróðri. En bara fyrir þetta var engin mælikvarði á. Það er alltaf verið mælikvarði á velsæld. Við höfum alltaf verið vestra heimsríki, við höfum alltaf verið fyrsta heimsríki og annar heimsríki og þriðja heimsríki eftir þjónustu á ákveð. Við vitum þetta. Þetta er það sem við vitum. Við vitum að við höfum eitthvað okkar í Íslandi, við vitum að allt er bjóða. Kópavogur sko er örugglega lægra, þá er Kópavogur tekin út sem eitt land, en við höfum að vera í Íslandi þegar við höfum getið svona þjónustu í fleiri sveitarfélög. En ég skil bara ef þú ætlar að mæta á fund hjá ríkisstjórninni og segja, vitið þið, ég er með lausn á þessu. Nú kemur ég með SPI og það er það við ætlum að fókusa á og þeir spyrja þig hvernig. Hvað er það? Hvernig ætlum við að nota þetta? Hvernig ætlum við að laga loftslagsbreytingarnar með þessu? Af því að þetta er náttúrulega bara verkfæri og eins og við vissum alveg áður að við værum fyrsta heimsríki og hér væri almennt fínt og frábært eitthvað svona. En þetta er miklu nákvæmur upplýsingar sem ætlar að gera þá vitum við okkur við þurfum sérstaklega að fara í þessu, frekar en að vita bara við erum fyrsta heimsríki og þurfum ekki að gera neitt. En verkfæri til hvers? Til þess að greina betur hvað nákvæmlega við þurfum að fara að vinna í. Dreifum frá stöðuna til að finna úrlausn. Já, eins og til dæmis það kemur kannski bara hræðilegt skor varðandi vatnsgæði og bæjarstjórinn vissi ekki af því, þá sér hann við þurfum að gera eitthvað í vatnsgæðanum. Ég skil það, en ég skil bara ekki, og svo hvað? Hvað ætlum við svo að gera? Hvernig við nættum að leiða? Þá er þetta bara mælikvarði og þá er þetta bregðast við og fara í aðgerðir til þess að reyna að leiða. Það er fullt af eftirlitsmönnum sem hafa kontról á vatninu. Já, bara sem dæmi Þarna nefnt þú akkurat, það eru eftirlitsmenn sem að hafa, en það erum við ekki að mæla með sambærilegum hætti alls staðar um allt land. Viðmiðin eru ekki alltaf þau sömu, það er okkur það sem við rákum okkur á. Og þess vegna erum við að fara inn í ákveðna ISO-staðla viðmið, hvernig á að hugsanlega að mæla þetta, þannig að við getum haft þetta sambærilegt út um allt land. En þú þarf að finna úrlausnirnar, þetta gefur þér hugmynd
ljósmynd á hver staðan, hvernig þarf ég að bregðast við? Ég bara velta fyrir mig, þetta samt ekki þetta eins og þetta núna, eins og Indicators í dag, þá þetta verkfæri til þess að reyna að færa okkur frá því að bara hugsa GDP, eins og komst inn á fyrst, peningana, yfir í félagslega sjálfbærni, en við sjáum kannski núna að það hægt að auka fókusin ekki bara á þetta félagslega og öryggið og húsnæðismálun og heilbrigðis, taka aðeins dýpra í árinni varðandi umhverfismálin þess að umhverfislega sjálfbærni komi skýrari inn í Indicators. Það ekki rauninni bara af því að, en þetta náttúrulega mjög jákvæmt að þetta fara frá þessu peningalega yfir í þessa félagslegu og okkur langar í öllum að líða vel. En okkur langar að líða vel og vera sjálfbær umhverfislega. Þannig ég held bara að þetta líka ekki bara í stöðuri þróun. Þetta ekki eitthvað svar í dag. Þetta bara þarf þess að, við erum alltaf að reyna að reflektera og alltaf að læra, sko. En ég held að þarna sé búið að vera komin mjög flott komment varðandi að við þurfum einhvern veginn að til þess að nýtist sem verkfæri á hagsæld, þá þarf að taka róttakara á þessum áskorunum varðandi neysluna. Sem búin að vera með svona smá rauður þráður í dag. Já. Þannig að Ekki í dítilna, en ég... Ekki eins og því bara að hlusta á, eða byggingu öll, bara svona, ekki eitthvað mjög vegna, þetta bara jarðafræðina, að googla Donald og það hljóma mjög fyndið. Já, það heitir, en það mjög þekkt hagfræðing kona sem að vinna með þetta og útfæra þetta með fyrirlestur allan veginn og að því sem mér skild og eins og ég skild þetta, þá ótrúlega mikið margt í þessu sem svarar öllum þessum spurningum og líka því sem þú ert að gera það með samræðinari fyrir allt. Og ég bara, þetta mjög sérlega áhuga og þið gleymið ekki að þetta Donald, það bara halda. Þú veist, þetta Donald og þið byrjum bara að googla það og Takk fyrir ákveðinu. Ein spurning hérna, mann finnst stjórnmálamenn alltaf að tala hagvöxt og þarna komið annar mælikvarði. Hvernig sérðu fyrir þetta gangi að láta stjórnmálamenn hægt að tala hagvöxt, að tala Social Progress Index? Sko, sumir eru alveg að kaupa þetta. Já, gera það í raun, sko. Já, sko, nákvæmlega, en ég ætla að segja að þetta er skemmtileg spurning, sko, þess að það var einn fyrrverandi stjórnmálamaður sem var að kynna sér þetta og hann sagði að mér finnst þetta frábært. En ég ekkert viss að allir stjórnmálamenn vilji sjá þetta vegna þess að þetta sýnir niðurstöður. Þetta sýnir rauninni raunveruleika, ekki eins og við viljum að segja hann síðan. Þetta var pólitíkus sem sagði það. Sumir náttúrulega byggja á því að hámarka eina hagvaxtarmælikvarða og allt að starf snýst það. Snýst það. Þá myndi þetta náttúrulega ekki vera eins brett, en þeir eru ekki búin að aðlega sig. Algjörlega. Og talandi sko, það er svo frábært að fá þessar hugmyndir hvernig við getum hugsanlega bætt eða þróað áfram umhverfisgæði þáttinn vegna þess að við höfðum áhrif á útfærsluna á aðgengi að framhaldsnefnd. Við komum með ábendingar með tilliti til samfélagsins sem við búum við. Þetta væri ekki relevant fyrir allar þjóðir og hann var endurskoðað. Þannig að það er það sem ég hef að leiðarljósi. Og það er eitthvað svolítið spennandi að það getur kannski verið svolítið erfitt fyrir almenning að segja ríkinu hvað það á að gera og ekki gera. En ef það búið að samþykkja svona málefnalega mælikvarða, þá tiltölulega auðvelt fyrir almenning að nálgast eitthvað svona barnir og segja, já, það ekki að vera svona í mælikvarðanum í staðinn fyrir þetta hérna. Og þau vilja fá svoleiðis ábendingar og þá óbeint að það hafa rosalega mikil áhrif á þau ríki sem eru að mæla sig með þessu. Og áður en þeir hafa svona tölulega mælikvarða, eins og var spurt þegar maður kemur til ríkisstjórn og segja hæ, ég er með eitthvað hérna. Ef það ekkert að mæla það, þá segja þau náttúrulega bara hvað er það alveg. Það er svona þannig. En bara, ég vil bara nota tækifærið og þakka kærlega fyrir komuna. Frábæra umræðu. Ég vona að þetta hafi opnað ákveðnar vittir líka, þó þetta hafi verið flókið. Þetta var flókið, þetta tekur tíma. Ég er búin að varast í þessu í nokkur ár, sko. Ég voru að spyrja einu, er einhverjum sem er til að vera í svona loftslagsaðgerðarhóp með alveg? Takk fyrir. Bara við